Chyba już wszystko działo. Manko, witam was. Jest Nanek. No, Max. Ja chcę tak pyknąć. Tak zostało, no... Godzinka. Pyknę. Pyknę se i... Tacy. Słuchawiery mam. Tako. Tako. Nie, bo... Na razie tak. No, na razie do... Okej. To? Teraz nie pamiętam. A ja to... I need more than just a body and some wheels. Hey, man! Parts, scarce as they are. Help me gather all this scrap. Huh? I'll fashion a harpoon. With the harpoon, Saint, we'll gain entry into many sealed places. May also prove to be useful in battle. How so? Why, we could use it to defeat enemies, rip off doors, even wheels. There's it. So, we got all we need? Just junk and parts. Ah, yeah, but the jag tip, it's not here. See, it's not here at all. Yeah, it's in my bunk. It's just there for, safekeeping. See? A to co, mogę tym jechać, czy nie? Mogę z buta lecieć. Kaj to jest? Jeszcze coś jest. If a hunchback delivers, this harpoon will be very useful. No. Dobra, jak tu nic nie ma. Dalej. Got the jag tip.
Dobra. Też. Nie, pojazdy. Kur... I need peace. To find peace, I must reach the plains of silence. To reach them, I need a machine as good as the Black on Black. Dobra, cię. All the riches of the... Chodź. O kur... Jest tu dużo. O ty. To stand a chance, oh, she'll need nitrous. I know how, but we'll need the parts. We just get them. It'll be easy with a harpoon. Yes, but first, Scrotus war boys are out there. And if we don't weaken their numbers, why, it'll mean the end of you, me, and the magnum opus. All right, let's do it. Opcją z harpu. Aha, no dobra. No to... Co teraz? Było, czy mi się wydawało? A, See jademy. those metal monsters? Scrotus war boys put them up to mark their turf. Bring them down for good. Ramming could damage our front, but it should work. Okej, ja mam to jechać. Tu najpierw. I tu miał jechać. A, o tym pieprzonym paliwie. Ale jak mam ten? Nie to. Wait here. Może tak. Złom jakiś. Dobra, no. Nadzieja nikogo nie spotkać.
use the harpoon for this. Oho. Jak? Okej, są jeszcze... A, tu jest. A, widać go tam. A, tu zaś... Tutaj trzeba dać pozór z tym paliwem. Będzie brakować go. Co, mogę to tak... Another vulgar monument to the Carnifiers. Tear it down. Leave the luminous. The land is clear of scarecrows. Scrow's camp laid before us. Cezar! No. O, Petrus, siemanko, siemanko. Fabryka szwetów, siemanko, witam serdecznie. Witam, witam. Co tam słychać? Co tam obuzy słychać? No? Tak, co tu jeszcze muszę? Co mam zrobić? Adaś Petrus, fajną gra. Czekajcie, bo... No może tak, bo wtedy... Widać to... Widać ten czat YouTube. What's the purpose of these camps? Oil. The crude, pumped from the very ground and sent in convoys to be refined and gasolined in Gastown. Kurde, tu jest zabawy dużo, dużo tu jest zabawy. Let's see. A, przybliż. Warcrier. To... Gates defended. Sniper out front. That's all. Skoro? Camp has light defenses. I'll deal with them before entering.
Przepraszam, a gdzie jest moje auto? No my tam w ogóle... Jedymy. Jak ja to mam zrobić? Oh, they've spotted us now and preparing for battle. It's gotta be quick. A czemu ja tego nie miałem? O fuck, a ja nie miałem tam w ogóle. Sit tight. O Boże. O fuck, ale że kto popierdolił. Jak ja to miałem tu zrobić? Aj, to jest to celowanie. O fuck. O Boże. Maneczko takie. Ale to jest... Ja pierdzielę. Jak ja to mam zrobić? Kuźwa. Jak ja to mam zrobić? Są zaalarmowani. Ja żadnej broni nie mam. Ale jak mam tego snajpera zlikwidować, jak ja nie mam czym? Czym ja go mam zlikwidować? No jak ja tam mam wyjść? Kurwa mać! Ale jak go mam, czym go mam zlikwidować? Czym? Czym go mam zlikwidować? Czym? To jakiś harpun mam, niby coś, no ale... I'll deal with them before entering. Jak to tam mam kurwa wleźć?
To widzą. Bo nic nie mam w ogóle, może tu jest jakoś... To jest kurwa. Zlikwidować snajpera. Dobra, chętnie, bardzo fajnie. Kuźwa czym? To może zlikwidować. Czy co jest? Mam harpun. Niby jest ten harpun. Nacisko. Jest harpun. Ja pierdzielę. Citrus, dzięki. O, dzięki, dzięki. Okay. O fuck. Dobra, jest, no spoko. No, dobra. Myślę, że se... To już se poradzę. Okej, nie? Teraz się poradzę. W ogóle nie zorientowałem się, że to mam wycyknąć, wiesz, Pitrus? Dzięki za pomoc. Tyle, że to o tym nie pomyślał. Ale to dobre. This gotta be quick. Oh fuck. Clear. Now the gate. The tank is speeding with flamethrower. We'll rip it off! Harpoon awaiting your command! And we win again! No tak, to idzie grać. To jeszcze raz. Mam tak, ja. O fuck, obróćcie tą kamerę. Daj tu w los. Ja tam objechać tym autem czy co? Nie. Sit tight. A czekaj.
Kuźwa. Ese to tu zrobił. Forward! Slave by the Lord! Protest! Of our war! Go to shut him up. Ach! Ajajajajaj. A, kurde. O fuck, to dupa blada. Jak nie mam amunicji. Dobra, spoko. Jak mi się uda. Dzięki, Pitru. No, to już jak się kapnął. Dobra. Keep an eye out. No surprises. Też spinało. Poczył i tędy przyszedł, nie? Jakieś przejście. Od razu lecieć, dobra. Drink in the sights of the bloody carnage! A? Go to shut him up. Kurwa. No i dupa blada. Dupa blada, no. Dupa blada. Dupa blada, kurwa. O, kurwa, chyba tego nie przejdę, ej. Jak tam od razu, a... A dupa blada zrobiłeś, no. Keep an eye on the car. Renować. Czekaj, gdzieś popełnię. Dużo czasu mi nie zostało. No, chodź. Tego nie pokazuj, no. Of our war boys! Eternal glory! Stick him full of holes and plague him! Go to shut him up. We are the rulers of this land! Ach, ach, kuźwa mać. A, dupa blada.
Oj, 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 oj. A, Now stop making teraz that tu. racket. Nie, to rozwal. The black on black is gone. They left nothing. Czy kogoś tu mam przeszukać? Will I ever come back? Gotta get to that pump and destroy it. Bo woda się ma. Dobra. No, mam. Też. Dzięki, Petrus. Teraz czekaj. Storm's rising. Oj, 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 oj. A. No, bij go tam. Dobra, mamy nóż. Chociaż nóż mamy. Jest jakiś złom. Kurde, jak to słychać na tle. Ale to słychać. Też jest, że tu coś jest. No, przydałby się jakiś ten. O, proszę bardzo. Dzięki, Petrus, dzięki. Dzięki. This will begin with water soon. Jeszcze. O tak. Jest tu coś, nie ma nic.
tu jakoś trzeba... O, O, dzięki Bogu. Jedna. Czekaj, jak ja tam mam? Kurna, jak ja tam mam wejść? To nie wiem. Będę mu myślał. Him again. Chyba muszę. What do you want? Time is built to this, Wanderer. Your path, however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready. O fuck. O coż, o fuck. Got him! Got him! O fuck. O fuck. Destroy the pump. Make it so that there's no reason for them to come back. Czekaj, pozbieram mnie tu fanty. Co? Czyć pompa. No ta pompa. Ach. No to. Ten to on zniszczy. Paliwa. Czekaj, no tu nie mam kanistra. O wiesz. Fuel storage. One can do the trick. A co u was się tak leją? Chyba nie skorzystam. Ale wszystkiego jeszcze żegnie są. Czy mam nuta twoja? Nie mam.
Nie, ja i tak zaraz kończę. Mimo wszystko, że nie popierał. The one from the tunnels. I need to find him. Skąd os? Że se kanister jeden wezmę. Tu? A. To było jeszcze jedno wejście. Ty durniu. O ty. Mamy mi. Czego dom? Nie, tu. Pogubił kajmy szli. Nie wiem, już jest zgubił. A stąd, tu. O, i ja. A. Jak to może? Jak to mam zniszczyć? Strzelić mam. To coś strzelało, powiesz mi? Aha. A, spoko. Dobra. Miał być. No to nie, nic. Też mam 0.
durniu. Nic. Muszę się nauczyć tych klawiszologii. To jak? Tu chyba byli, proszę pana. 8. Spojrzę. Ale trudno. Now to begin my work. Czemu There's wyrzucił something to? needs doing before we turn back. But we've got all we need. Why stall our work on the magnum opus? It's not for you to understand. I see. You have your secret reasons. I'll follow you, because I think fate favors old Świecę na chum. tym karku. O Boże. Both of us. Tutaj. If you have to wander solo, please take this flare. And when you need old chum, point skywards and fire. Nie wiem, czy tam jeszcze coś było. Stay with the car. I do this alone. Well, never mind old chum bucket. Never mind the old Blackfinger and his sacred quest. Just leave all holy missions and on your way on some ravenous private crusade on your very own self. Just go do that. Aż meciarki przechodzą. There you are. Shifter of sands, letter of blood, remnants of a ruined past. You say you seek the plains of silence, but do you not wander them right now? The remains of your life, a perpetual flight, an escape from all that is human, until one day the plains of silence end and you begin. You've a purpose in this life, my friend, although you fear to dream it. But pain will come, much more pain, before this purpose to you is made manifest. You know nothing of me. Look behind you, at dune after dune of drifting, half-forgotten terrors. You flee them always, these past phantoms, and the madness that crawls inside. You've come to Griffa for a reason. Deep inside, twisted around horrors from which you run, lies your strength. Griffa can help. Help you venture down to where you daren't go yourself. Aha, czemu wy nie gadacie, że wy Your tego nie true widzicie? promise. Wy napisów nie widzicie. Mhm.
O kurde, co ja mam wybrać? Hmm. Nie wiem, słyszałem, że tu paliwo się bardzo szybko kończy. Kurde. Piwo albo zdrowie. Zdrowie. Znaczy wytrzymałość, nie? O to chodziło. Dobrze. O, jeden. Drugi. Dać? Chcesz dać tam obydwa? Czekaj. O. Mam dać? A, ryzyk fizyk. Dobra. Nie! Mogę. Jedną. Momentem mniej paliwa. Dobra, niech tak. Pyk. Manek face. Aha. Czekaj. Nie wiem. Trudno. Wiadomo. Tych napisów nie widać. Ale tu ma w ogóle. A. Broń, dobra. Niech tak to będzie. Ale Pepi, ja zaraz kończę, bo do roboty lecę. Wiesz? Zaraz kończę. Spiders. That's trouble. Where's the car? Oh, he hasn't. Any trouble? I saw bad guys, huh? Sneaking, spying, wanting to steal her away from us. I had to take her somewhere safe. No time to waste then. We've got to go. Yes, yes, yes we do. Teraz tak, jadę tu do tego mojego, do tej mojej bazy. Oh, we've done righteous work, Saint. We have what we Będę need to kończył. install the nitrous boost. Halo? Jesteś pan? Nunek! Oj, Ksawery, ty też nie wiedziałeś, kiedy możesz wyjść.
Trzymaj się, Petrus, ja też kończę. Aren't you done yet? Oh, yes, yes. Nitro installed. Now, let's baptize her and roll the holy sled. I know just the place. Dobra. Nie chce mi się wypróbować dopalaczy. Zapis. Tak. To już. Nie. Czekamy. Ja już kończę, bo jest 35 mojego czasu. I spadam do pracy. Spokojnego piątku. Miejcie się. Wejdźcie tam. Pamiętajcie, łapka. Możecie. Nie wiem. Jutro może coś. Jak nie. Wiela. O. Pilnujcie jeszcze Facebooka. Dziękuję pana Szymon, albo Anka. Też na Facebooku. Taką grupę. No, tam wejdźcie. Połączcie. Dzięki za dzisiaj.